Kardom jirpo jirpi atum, pini puthot akimi a-video along nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo, si kardom. Si pini a-video abangke lasonlo, nanglitum thumbnail ketheklong pen sitame chini-ikpo. Si aphrangsi abangke nanglitum aphan choningri-iklo, nanglitum jongsi labangso video along akimi lang pulo tangte, nanglitum aphrangsi abangke neli channel aphan mate bangso channel aphan nanglitum subscribe-ikdet non, anlo le pute neli video kepost aleng nanglitum along notification nangle-ikphitphitpo. Tangte pini a-video le pangchengpon-iklonang. Pirthe nangkachelar asonthotsi monit aning angthin sitame nangchelar phonlo. Lasi laso along abang penang an apinsomar atum kechotap kejuntap pen phone along film langno kelang pen aning angthin keheno atum dopik. Lapuson keheno pen ajok penang an aso-arlo atum abangke abotbe pen acham kedam nang, lapuson sitame dopiklo. Ilitum Karbi alongri detdetlo, kaprek kaprek alongri sitame lapuson a-case mate lapuson aghotona kepho dopiklo. Ilitum emek pen sitame thekdun longlo lapen ke ino pen sitame karjulong dopiklo. Ilitum lakha dam un-e penang an aso-arlo ko-an lone so-arlo atum acham kedam, ilitum lakha masi un. Lasi lapuson along ke sopinso atum abang nanglitum neli kadokave aphan pudamde sitame inut banghini atum hedi lapuson kechomatha atum aphan neli choningri kangtung, nanglitum labangso asai abang ingtonnon, nanglitum kechotap kejuntap tedetji aphan, nanglitum akai kemesenji aphan nanglitum chemathanon. Nanglitum jongsi mesenlo pulote pirthe mesenpo, athe apon bhale jogot bhal pu alam asar lamthe sitame do. Lasi lason along abangke nanglitum mesenlo pulote anut kaprek sitame ahok tema laso along abangke so-arlo atum sitame inut banghini atum ke kechokche sitame do, laso alam sitame chethanpon nang, bonsitame aphrangsi abangke neli sopinso atum aphan choningri kangtung. La jasemet pet ningkan isi hini kethom aso-arlo amuso, la ningkan isi hini kethom aso-arlo amusomar atum aphan hedi nanglitum bosai chotha, nanglitum kajinso aning dotha, nanglitum kachinghon aning dotha. Lahai osomar atum nanglitum aphan kopilo nangkechovi, nanglitum aphan nanglikhi ma nangkangsip-o, nanglitum aphan tangka maha ma nanglitum arideng pen kepon, lahai osomar atum thang chinine, bonsitame lapuson osomar aphan sitame kecholangrem pen pathilot lapuson sitame do. Lasi chijinso un-e lahai atum aphan, lahai osomar thang chinine pen pen lapuson asai langno. Lasi lahai osomar atum aphan chijinso un-e. Lapuson ot langno atum kedo-o pen ajok lahai osomar atum ini ini abotbe pen acham kedam nang. Pirthe lahai osomar atum pirthe ta checharchelang. Akai aphan thangta chechininelang. Lapuson osomar atum aphansi sai langno choklempo, apran armutdet titi. Lasi lahai abang nanglitum ingtonnon pusi neli nanglitum aphan choningri kangtung. Lasi kadokave apinsomar aphan neli pudam-et-e, henopetlo pinsomar an ke heno-etlo pudam un-e. Athe laso along penang an so-arlo atum sitame keheno do, sopinso so-arlo keheno chingbarpet ta do, bonsitame la kebihek amusomar aphan a-ot-i pen sai langno chomatha abangke nanglitum ingtonnon. Lasi ahok laso along abangke so-arlo atum sitame kechokche do, bonsitame hala bihek atum abangke thangta thekthe. Kethe-o atum abangke amethang sitame inut banghini atum ke amethang sitame kechokche lapuson do. Lasi kechokche dam abangke kopilo ma, pe ri ke-en apen sitame ilitum kechokche thedung. So-arlo atum la pe ri kethi ke-en pen sitame kenahok thepik do. Athema ilitum emethang achelang kelang mepik chelonpik asonlo, bonsitame anut kaprek nangkelang ke, iphan nangkelang ke kopi tong abang nangketheklonglone, a-ot tong kavere ponne mate aning arlo kopipi tong kematha kedo ponne. Lasi ilitum so-arlo atum mena sitame chere chot kenangsot. Ilitum pe ri pen danglok, anpar sitame ilitum lam kaningje pen lapen jirpo jirpi kachebi pen sitame ilitum kejui kedam inutvet damdedet nangpo. So-arlo atum aphan lo he labangke ilitum kejui kedam inutvet damdedet nangpo. Ilitum damji, keheloving adim damji pulo tangte, ili jirpi ke-ongdung mate ke-ongdung alongsi ilitum dun nangpo. Anlo le pute ilitum aphan asapso ke safe kedopo. Ahut pen ke arni langno sitame doji. Hala abangke elekha pusi pupo sitame, ili Sitame ilitum kachere ta kenangsotlo. Jongsi ili mena pen cherelo pulo tangte asapso ke safe doji ma pusi neli puji. So korjang atum det de, laso along abangke penang an asarpimar atum sitame amena apiri pen chelangle atum do. Sarpimar tanglo pulo tangte nanglitum piri kithi abang ke-en-edetji aphansi chematha nangpo. Tahai mini bonsitame sarpimar tanglo pulote laso along ilitum ketherak nangji adeng sitame doji, ili inipi doji, hupo doji. Inipi hupo avedet adim sitame anjar anipi hupo ason sitame doji, laso along abangke ilitum man pithek nangji. Ilitum piri ke-en pen sitame ilitum la sitame iman dopo, anpar sitame ilitum a-ot-e pen apiri enlo pulo tangte ilitum mena aman sitame dampo, ipuriar chechini percha idon irap aman sitame ilitum jorpo, anpar sitame ilitum methang akenohok sitame thedung, laso along abang ilitum chere chot nangji chemat. Non malom ke kethek kere aden akai lo tema. Bonsitame ilitum theklo relo puvoiphit sitame ilitum men sitame ilitum mena aphan sitame chematha nangji. E-ok epran ebang arpum sitame ilitum ebang arpum aphan sitame ilitum kachematha kenangsot, ilitum kethek le ke ilitum kethek aret le kesuli aretji kali, ilitum e-ot edor sitame chematha nangji. Laso along abangke ili pen jongsi kematha asap-o pangchimlo pulo tangte ili isomar aphan sitame chethan mepo, ili pen jongsi a-ot-e apiri ke-en kachingthang lapuson dolo pulote osomar aphan ilitum kopilo kethanpo, kopilo kemumpo. Halatum mo aphi phorok aphi abangke arni langno arni nangpuri lok arni abangke ilitum mena sitame chematha nodakpo. Ilitum chijin asipirthe kedodun ke kethek kere ta kenangsot ahok, charli nangpo, jui nangpo, dam nangpo, do nangpo, voiphit sitame ili mena safety aphan ke ili mena si chematha nangpo. Nang piri ke-en chokchedetlo, lason apiri le nangchingthang non anlo le pute netum thangta nangvivelo pu abang avelo, non aden akai ke ilitum mena aphan ke mena si chematha nangpo, anut kaprek ke ilitum aphan isarpi apok sitame nangthandundedet tahai. Nangthandundedet ta thek, ijirpi apok sitame iphan nangthandundedet ta thek. Athe non malom adin akai ke mena mena aphan chelangrep adin akai lo, lasi mena kemesen aphan ke mena si chelang nangpo. Anlo le pute ilitum thang akesung phophelo, thang akesiksak ili kai along avelo. Lasi malom la penang an okorjang atum, sarpimar atum lapuson aghotona kepho abangke 100% pu abangke neli pudamde, bonsitame 80-90% abangke la piri ke-en lapen kecho sorlo atum sitame chothap atum dopik mati di, keklemthap atum dopik, lapuson along kephodun dokok titi. Lasi hala kebihek amusomar atum abangke la abangke hala pinsomar kechokche ajoine lo, bonsitame la sarpimar okorjang atum abangke amethang pen asapso kachematha kavechot ajoine si lapuson kepho atum sitame dokok titi. Lasi mena jongsi chematha chotlo pulo tangte ilitum pirthe thang akesung phophedet ba kesung ke ahok tema kipu thekthe, iphrang akesung kopi pone monit chipu thekthe, bonsitame ilitum mena pen chechere meklo pulo tangte amasapso ake safety longji ma, amasapso akejoi doji ma pu abangsi neli pudam. Lasi neli sitame inut so-arlo lo, neli matha mepiklo, neli detlo keme puke neli kai ke neli sungselo. Apot neli majok aphan sitame ajat sitame pu-un pu adin kali, neli sitame neli phrang akesung alam thang sitame chechinine neli mata. Lasi neli pen danglok lo nanglitum aphan choningrilo, neli pen danglok sitame cherepo lapen nanglitum sitame lapen nang an asorlo atum abangke chere chotnon, ilitum jongsi cherelo pulo tangte akejok doji ma pusi pu. Lasi inutvet kejui kedam abang ilitum pang-ar nangpo lapen piri a-ot-e pen a-ot-e mena sitame chelangno dak apiri pute en-edet nangpo. Lasi puanvet lo jirpo jirpi atum, ilitum thek an ason chini an ason abangke ilitum angbong chethan chimum ponbom lonang. Lasi pini avideo abangke lapuanvet lo, dome thakme, kurvangthu.